hissu hoda share guribatte jeinei, angoto gyatir proti kolyan kamona ninei je songodan gora oi, siyot otto mongolor jonno ham gore, aro kalgoto gyati mongolor jonno ham gore, ar ami khetreo bekti jibonan puron gore. Ei dan, songho khetre dan, songho khetre dan, sakka debota puja. Onnanno dhormo debota puja goron kalponik bhabe. Amader kalponik noi, bastobik. Bastobik bhabe Buddhore present anana, dhormo anore sine dena, dhormo somabej oi, songho manage gore, songhor ham olode manage gorana. Ei punjogan sristi guri Triratno somabej gurinei punjogan bitoron guri dena, bibhinno proyojon lokko uddessore iya guri, uddesho guri, lokko uddessore puron guribar jonno songho gore manage, management ham tar. Je dikke punyo lager tao sanction guri dibo. Tar pore parami puron khetro sanction guri dibo. Tar pore attoporok kolyanor jonno sanction guri dibo. Tar pore nirban hetu hisebe sanction guri dibo. Ei sitte songho se daitto palon gore. Iyan mane iyan kalponik noi, iyan bastobik oi jai. Te onnanno dhormot kalponik pujo dine hi obo? Tara iyan nijerai bhog goron, tara nijerai enjoy guri dhormo dhormo goron, pobitro. Hintu Buddho dhormot iyan jukti mone no gore. To nijosso ayojon, nijosso enjoy ba bhog gorana bujai, to temni poroloke mongolor jonno temon hono ham gore na, gyatir jonno gore na. To Buddhism ei prokriyagan olode nijer jonno, poror jonno, porer jonno je kolyan sadon gore, ta bolar opekkha rage na, ja jemon ei iccha jukti olode hi, lobho tyag dan. Ecche se danan eba je drobbogan iya hoi kappiyo upojogi dan, kappiyo danan, kappiyo danan kar hidikke upojogi? Bhikkhu unore hi dile besi upokar sadito oi? Te se jinissan kappiyo, orthat mane joggo dan ar upojogi dan bujai. Songho dan, bibhinno proyojoniyo bhikkhu songhor khana pina, purun pirun, beboharjo drobbo somuho, dhumti sthapon, ini ole nitto nobodik proyojoniyo dan. Kappiyo dan bujai. Tarpore kalena dan, kappiyo dan. Jodda gale, orthat mane susomoye dan, okke hobor lage, se onusare dan gurle dano pholan bej oi. Rohita jodi gyani ole dan pholan bej oi. Rohita jodi panjon bekke di pare, punyo pholan bej oi. Tar pore rohita jodi sommok dristi porayon on, gyani sonjomi on, ekdagi phol obo. Bektibo jara donor, jara data, tara jodi sulo ana sroddha somponno onde oi, sulo ana phol lab goron. Tar pore 12 ana sroddha, 12 ana phol. 10 ana sroddha, 10 ana phol. 8 ana sroddha, 8 ana phol. 7 ana, 6 ana, 7 ana, ei je thik guri 5 ana, 4 ana, 1 ana sroddha ole todrup ei poriman phol lab oi. Te se karone data ar grohita dujonor moddhe samonjossyota, jara grohon goron, nirlop chitte grohon goron, punyo phol bej obo. Jara dan goron, tara moitri chetonai, kormophol bicchesi, porolok bicchesi oinei tara je dan goron, te sainne guri dan ar dan grohita, dan data, ei duijonor moddhe pholoprosu oi. Accha, ei dan songho khetre dinedi ei je onno benjon habor subor tara bebohar gotton, tara sakkat debota protyokko. Ar porokko dukko, debota name dinei nije handoi. Te se iye hoide kalponik deba debire dun bili hon. Othocho haddoni bekkani roi jeyegoi. Te nijere helekkoi, tale ei pujo se pujo gojjong. Punyo oye hon. Prosad boli phul ijebe ene tara punyo ijeb goron. Hintu Buddho dhormo jukti olode kalponik ne bastobik dhormo. Ago dinot Buddho elo, ikke sidikke sosuri Buddhore ebatte guri je songho to guri pare. Sosuri Buddho degebar moton position. Aro jodi bortoman bobisot songho somaj somabes hodana Buddho dhormo songho somabes, bishal somabes. Te sette ei pholan bej guri prodan gorede siyen ekkan jukti olode. Ja dan goron ta, mane iya, mane bohut benefit uddesho. Nijoro punyoan lager, nije punyoan nole no chole. Ar bhikkhugunor, bhikkhu songhor, aro sari pottoi nana babotte proyojoniyo drobbo nole no chole. Te sei karone te tara no chole bidai dan riti puron goron, te punyo bolan bekkune bagabagi guri eke opore upokrito on. Ekjon manuj bohut jonmot porjonto ekson guribogoi te punyo bol. Te sitte ekka debota puja, mane onno keu bhog goribe na, jara bhikkhu sramon tara enjoy guribe ba iye consume guribe tara iyani, dan drobbo ani use guribe. Tale tarare pujo diyo, ei pujoan hamot lagilo. Pujori pujo dide helegoi, dilegoi siyeni alani, tale siyan iye olode kalponik matro, ar bastobik noi. Ita ole sob kichu bastobik pujo amar. Ei bastobik songho tara debota. Debotar songho, ei debotattun debota. Ei debotattun debota songho. Tara sei songhoi ai tai gunor kolyan kamona grohon goron, sanction goron. Tarpore sei bichchase tara je prokriya guri jan, se punyo pholan dangor punyo ijebe tara hata tara lab goron. Te sei jonno phol obo, tara pondit gyani mane phol oi, tara proshno jibon dan goron phol oi, ar tara poromal bichchasi sadhok, gyani buddhiman pondit, ittige bide, onno bekkan phol obo, ar je bekti bekkan guri janibo, hi na hoi, sari ole, aro bek kolyan gore. Te sette tara lobha dosa, lobh dej moho jader joto kom, toto punyo phol pejebo. Te sommok dristi porayon chitto loi jara dan guribe, tara punyo besi obo. Te mone ragiba. Ecche jao, ecche tomar krito danan algoda gyani uddharer karon ok. Ar jara attiyo sojon agon tomader, tara punyo bhag padok. Ar jara Biswa Brahmandot pani jogol agon, tarayo ei punyo phol pele sughe tadok. Ar bekkunor ei somprikto bek bektigunor, songslishto bek bektigunor nirbanor hetu oi tarok ei punyo phol, ei songho dan, iye hoide jati gosti ebong dejor dojor bekkunor mongol boye anok. Ar hi hoide parare puron guri bekkuno nirban hetu sangha ok. Ei hamona guri bek hamona sughe tadok hamona guri ecche mohodan tumi dilung.